¿Qué tal a todos? Bienvenidos al canal. El día de hoy vamos a hacer un review, por eso me ven así con esta toallita en el cabello. Y es porque pedí una secadora, es una secadora profesional, se llama G3 Salon Pro de la marca de Carmín, es una edición especial. ¿Qué tiene en particular esta secadora? Ahora se los voy. Una de las cosas que tiene en particular esta secadora, a diferencia de las demás, es que se supone que es una de las más potentes y rápidas para el secado del cabello. Eso es una de las cosas. Y la otra es algo muy importante. Y esa cosa es un difusor. Este aparatito se llama difusor. Ahorita lo voy a sacar para que lo vean. Y lo que tiene este aparatito es que si tú, por ejemplo, eres china u ondulada, este te va a hacer que tu chino sea más apretadito, mucho más marcado. Y si tú eres una persona lacia como yo, pues no te lo va a poder dejar así marcadísimo porque no somos personas chinas, pero nos va a hacer esas ondas así medias chinillas, medias californianas. Vamos a ver si es cierto, vamos a ver si eso es verdad y vamos a probar también la potencia de... Les muestro cómo viene. Esta es la caja, es negra, es la G3 Salon Pro. Y al abrir la caja, ay, casi se me cae, nos encontramos primero... Bueno, trae su folletito donde nos indica todo. Y aquí trae un numerito aquí que es para registrarlo para la garantía. Lo voy a tapar, pero es un número único de cada cliente por si algo le pasa al producto. Y bueno, aquí está la secadora, creo que también viene en tono blanco. Aquí tiene dos botones, este de arriba es para la velocidad, mediana y fuerte, y el botón de abajo si queremos meter el aire caliente, medio o súper fuerte. Y también tiene este botón para automáticamente poner lo que es el aire frío. Vienen dos boquillas para extraer la humedad, que únicamente se ponen así a presión. Tiene dos y en esta parte de atrás tiene lo que es el filtro que fácilmente se quita para poder limpiarlo. Si se llegan a quedar ahí pelusas o alguna cosa que entre o salga por lo que viene siendo el filtro. Tiene también su eliminador, que es un enchufe normal, y su protector de potencia. El cable es bastante largo. Y aquí está la otra boquilla. Como les digo, trae dos. Si se pueden fijar, una es mucho más grande que la otra. Y pues trae estas dos. Y ahora les voy a mostrar el difusor. Y este enorme que viene siendo el difusor, así viene bien grande y tiene estos palitos. Y aquí únicamente está la boquilla, la cual también como los otros entra únicamente así a bastante presión. Muy bien, lo primero que yo voy a hacer es que me bañé hace un ratito, mi cabello está tal cual mojado. Lo primero que voy a hacer es ponerme este suero de nanoqueratina. Siempre lo utilizo ya que yo tengo mi cabello procesado. Entonces yo me pongo esto y ahorita van a ver ustedes cómo mi cabello, vean. O sea, a lo que me refiero es que las personas que tienen cabellos procesados saben perfectamente bien que no pueden hacer esto porque se les está viniendo todo el cabello. Entonces vean aquí cómo yo lo hago rápidamente. Mi cabello realmente es lacio, así que yo lo que quiero intentar es ver si puede hacerse mechino. El difusor, como dice ahí, no chino, sino que dice que te hace unas ondas muy bonitas. Los difusores, para eso sirven estos. Esto se llama difusor. Ahora, si tú no quieres utilizar esta boquilla, no hay ningún problema. Simplemente la sacas y pones un poquito para que escuchen así el ruido que hace. Voy a subir. ¡Oh! Está muy potente. Aquí sí que esto es el aire frío. Pero si yo quiero aire caliente, únicamente al botón de abajo le pongo y sale poquito, o sea, sale como templado y así sale mucho más caliente. Entonces está súper padre porque aquí arriba manejas como la velocidad en aire frío. Si quieres mezclarlo, le pones aquí en medio y la temperatura se pone mediana y si le subes se pone muy caliente. Entonces eso está bien. Voy a poner estas gotitas también de nanoqueratina, que estas únicamente me las voy a poner de medios a puntas.
ahora voy a comenzar a hacerlo. Recuerden que para utilizar el difusor no es peinarlo, no. Tienes que empezar a hacer así tu cabello, como que se ponga aquí en medio y hacerlo así, como hacia arriba. Si tú tienes el cabello chinito y haces primero esto y luego lo haces con este, dicen que te quedan súper apretaditos, súper bonitos. Yo la verdad nunca lo había utilizado porque como no tengo el cabello chino, pero después de que empecé a ver que con este se hacían como unas onditas en el pelo, dije, estaría padre, ¿no? A la vez de que te secas el cabello, que te haga estas onditas. Así que vamos a empezar. Yo voy a comenzar con frío. A ver, aquí voy a parar un poco porque yo siento que mi cabello ya está seco y la verdad no veo que me lo enchine porque yo soy lacia, repito, aunque vi en algunos tutoriales que aunque tú fueras lacia esto como que te lo ondulaba, pero más bien yo creo que lo que pasa es que te da volumen, pero está seco, está seco. Miren, este todavía sigue empapado de como lo traía y este está seco. Nada más lo que hizo fue secármelo, pero como esponjosamente, pero fue muy rápido, muy rápido. De hecho ahorita les voy a poner el reloj para que vean el tiempo que voy a tardar en este otro. Les voy a mostrar aquí, son las 6:13 de la tarde. Así es que vamos a ver cuánto me tardo realmente en esto. Así es que vamos a comenzar. Creo yo, ya lo siento seco. Si se fijan, me le dio mucho volumen. Esto es bueno para, si no tenemos mucho cabello, pues por lo menos ya dio bastante volumen. Pero más que nada lo seco y miren qué suave me lo dejó. Lo siento muy suave, de hecho siento hasta brillosito mi cabello. Me lo veo, miren, ahí brillosito. Les muestro para que vean de cerca. Qué brillante y sedoso el cabello. Miren. Qué bonito me lo dejó. Voy a enseñar la hora que se me había olvidado. Son 6:18 minutos. Entonces de 6:13, 14, 15, 17, 18 fueron 5 minutos. Vamos a suponer que 5 del otro lado fueron 10 minutos. La verdad me quedó súper seco. Me gustó porque lo hice con aire, empecé con aire frío de un lado y del otro lado me puse aire como tibio. A mí no me enchinó, yo he visto otros videos que sí, será porque han de ser como quebraditas del cabello, pero he visto gente que es quebradita y cuando lo hace con el difusor le quedan unos chinos compactados preciosos. Y bueno, teniendo aquí a mi hija, ella tiene su cabello mojado, fíjense que ella es quebradita, así medio chinita. Entonces pues vamos a probarlo de una vez, el difusor en este cabellito, que es un cabellito ahora sí que chinito, onduladito. Así que vamos a ver qué tal trabaja. Y les voy a ir comentando a ver qué tal. Lo estoy utilizando con aire medio. No lo puse frío completamente, sino medio. Recuerden hacer la cabeza muy de ladito para agarrar como el cabello desde la punta y se mete en el difusor y lo pegamos hacia el cabello. Y bueno, como pudieron ver aquí en ella que es chinita, pues sí se marcaron, se compactaron bien los chinitos. Definitivamente un producto que me encantó, me encanta este difusor, me fascina. Si ustedes son chinitas o si tienen el cabello cortito, así tipo hombre o melenita, y tienen muy poquito cabello que se les haga así como muy pegadito, muy lambido, esto les va a encantar porque se lo ponen y no importa que miren, que pegue la cabeza, no importa, no quema. Esta parte de aquí no se calienta para nada, está completamente fría. Lo que se calienta es esta parte, pero esta está completamente fría, así es que también la pueden tomar de aquí. No es muy pesada como otra que tengo y sinceramente esta me seca en la mitad del tiempo que la otra. Sí es súper potente. Carmín siempre hace productos muy buenos para lo que es para cabello y ahorita
Creo que la vi en promoción. Voy a dejarles aquí abajo en la cajita de información el link directo donde pueden ir a la página de Carmín y verla. Creo haberla visto que tenía descuento, así es que si quieren aprovechar, pero esto del difusor es definitivamente un plus. Yo de hoy en adelante me lo voy a secar con ese difusor. Me gustó mucho la manera en que me le dio el volumen al cabello y me lo noto brillante. Brillante, díganme ustedes qué les pareció, si ustedes ya conocían este difusor y para lo que servía o si no lo conocían, y si ustedes ya han probado también la marca. Le envío un saludo a María García, que siempre ve mis videos. Recuerden dejarme acá abajo si quieren que les envíe un saludo en alguno de mis videos. Por supuesto que lo hago. Ya saben que siempre les traigo las reseñas aquí orgánicamente como son, sin ediciones, sin salir con la perfección, sino mostrándoles tal cual como quedan las cosas. Así que nos vemos en un próximo video. Síganme por mi otro canal de vlogs de paseo con los Müller. Seguramente allá se van a divertir y van a poder ver un poquito de las cosas que hacemos con la familia. Así que, chao.